Ég gift tveggja barna móðir. Ég fædd og uppalinn í Reykjavík og hef búið hér alla tíð. Ég á mér mörg áhugamál, til dæmis bókmenntir og sögu. Mér finnst mjög gaman að heimsækja þau góðu söfn sem að eru hér í Reykjavík. Ég fer mjög oft í göngutúra og þá spá ég mitt í sögunni því að sagan allt í kringum okkur. Ég fór til pólitík vegna þess að ég vil ýta undir fjölbreytileika mannlífsins og ég trúa á frelsi og frumkvæði einstaklingana. Það sem skiptir mestu máli að borgarbúin líði vel og til þess að svo verði þá þarf borgarkerfið að virka vel og við sem erum í stjórnmálum, við þurfum að vinna markvist að því, við þurfum að gera skólan okkar betri, við þurfum að hafa samgöngurnar í lagi, hér þarf að vera næg vinna fyrir fólkið okkar og hér á öllum að líða vel. Ég vil sjá Reykjavík verða enn betri og verða bestu höfuðborg í heimi.